Ntabwo bazi gukina umupira icambere. DJ cyo nabonye gusa bishinga kuvuza inyamahanga, bishinze kuvuza inyamahanga bibagira kugira entraînement. Kuri jewe nabonye ko bariko bararyoherwa gusa. N'abajournaliste nabo nyene bitegure, nabo turabakeneye. Tukagira concert ya mbere itabaho. N'abarorerezi nabo nyene bakunda imiziki y'abanyamahanga turabakeneye, nabo tuzobatikure. Ibintu vy'amajambo tubireke pembeni. Ego. Dukora akazi tujejwe. Kimaze kubaho parce que nakava yamaze gusohoka. Ego. Lolilo featuring Kidumu. Turakura mu kije cyambara burundu. Rero bakora akazi kwanza, sawa. Mwiriwe neza, nitwa Nzeyimana Nasor aka Lolilo Simba Ntare Rugamba cyambara burundu. Murakoze cyane, turamaze tubasanga aharamutse habera umupira wahuje aba DJ n'abasari, tukaba tuzi nawe muri uno mwuga kuri muri legend w'abaririmbyi, ni byinshi wakoze uwishikiye ngaha, umukino wawubonye gute? Kuri jewe nabonye ko bariko bararyoherwa gusa. Parce que ico twovuga ikintu cerekana ko twari kuhura, twari gukorera ku kazi dukorera ko buri munsi. Aba DJ bakadijinga, abacuruzi nabo bakaririmba, tukagira concert ya mbere itabaho. Aba DJ bakerekana tala yabo n'abacuruzi tukerekana tala yacu, hanyuma entre nous tukerekana ninde aryohera aba fans aha mu gisagara, cyangwa ninde ashoboye entre ba DJ n'abacuruzi. Ariko bimwe ntabwo bazi gukina umupira icambere. Hariho abakinyi b'umupira, twebwe n'abacuraranzi, bajya n'aba DJ. Twari gukora ico kintu, twagira igiteramo kitabaho, bakerekana tala yabo natwe tukerekana. Lolilo, wewe uri muri jene muri muziki, ni nk'impanuro uriko uratanga. Nibaze yuko inyuma y'iyi match haza kuba ico bita reception, ahantu agatutu. Nibaze ko baza kugira ikiyago kidasanzwe. Nibaze wewe nk'umuri jene kwizina ufise muri muziki w'u Burundi, ni ikintu kinini ushobora uvuze wewe, yaba abaririmbyi bagenzi bawe cyangwa aba DJ ndetse n'abafana muri rusange, bashobora kuvuga ati umuntu icyavuze turashobora kucumva, ni umuntu akuze. Ico kimaze kugicishamo. Ico novuga kwanza ibintu vy'amajambo tubireke pembeni. Ego. Dukora akazi tujejwe. Umwe wese akora akazi kiwe. Umu DJ abandanya akora akazi, avanga imiziki. Voilà. Umuririmbyi nawe gahogo aririmbe. Tureke amajambo ibintu ngo naka ntiyavugije indirimbo yawe, parce que avugije indirimbo yawe uzoba wabaye wa mbere ku isi. Oya. Hanyuma avuza ivyo ashaka. Kubera ko ibonyene batatubwira ngo Lolilo fo kundirimba, navyo bavuga kajya nakazi kawe. Ico ni mbere. Ica kabiri novuga ko abacuraranzi dushaka gutera imbere cyangwa guteza umuziki imbere w'u Burundi imbere, ifoko twumvikana entre nous, tugakundana. Kukundana subijya vuga ngo tugendane, oya, tubahane entre nous, dukundane, tuvanga akazi nguko tuko twabivanga. Ubundi wabonye natanga amafeaturing na Kidumu na Kidumu, ari benshi Bface nakoranye nawe, nakoranye na benshi Fizo bande. Rero tuvanga imiziki, dukore, twerekana amakungu ko dushoboye, parce que turafise tala idasanzwe. None uravuze ibikorwa biriko birakogwa, iyo featuring wawe na Kidumu yamaze kuja kuri réseaux sociaux, abantu benshi baravuga. Ico no kubwira ko ico kintu kimaze kubaho parce que nakava yamaze gusohoka. Ego. Lolilo featuring Kidumu. Ego. Closer. Barindire babone clip. Hama yiwawe na Bface. Yiwawe na Bface. Nawe yahaye. Izina nayo ngaho ahabereye umupira wifashe gute ku ntsinzi y'abasana? Ni ibintu vyo kwishimira, ariko ni urukino rwa kivandimwe, twese turi bamwe. Ya, niyo kubera iki tutakubonye mu kibuga kandi twari tukwiteze nk'abafana? Je navuga ko umwanya wambanye muto kubera hari ibindi bikorwa naciyemwo canza nk'ucerewe gatoya, ariko naco bitwaye, igikuru nuko twatsinze, kandi abaririmbyi ni benshi, twese ntitwoherera mu kibuga. Ariko nibatse match retour kuzokina. Ya, ntegerezwa. Birakoze cyane ku mwanya muduhaye. Murakoze cyane nawe. Abaviki turakuramukije bugira kandi. Ndabaramukije kandi nanje. Turabakeje kubona ari mwebwe mwatanguye kubona ipoto muri rukino rw'uno munsi. Oya, kandi twanabatsinze rwose, muvyemere. Oya, abaririmbyi murashoboye cyane rwose, ahubwo ubu ngira barabibonye nabo nyene. None nakahe kajambo batekerera aba DJ mwatsinze naho mwabatsinze? Asha, ubu rero bagende gutangura kutuvuza atagashavu atanzigo babishizemo, batuvuze neza bitonze kujya bahora bavuza inyamahanga. Uri umukinnyi yashoboye kugira ibako ryo gukina match yose igahera. Ni irihe kosa wabonye aba DJ boba bakoze ku buryo mubasumbye? Oya, aba DJ icyo nabonye gusa bishinga kuvuza inyamahanga, bishinze kuvuza inyamahanga bibagira kugira entraînement. Rero turabatumye bagende bakore bana ama mashup menshi y'Abarundi, batuvugirize indundi, nta kindi kintu tubasabye kugira ngo tuduze industry yacu. Muriko murategura imatch retour? Ewa, retour irahari kabisa. Zoba ku itariki ryari? Ntiturabimenya, ariko tuzobamenyesha kandi ni vuba cyane, kuko batwaranye agashavu kandi natwe twabatsinze makeya. Hariho abaririmbyi benshi bashoboye gushika ku kibuga ariko batashoboye kwinjira. Mufise umugwi munini w'abaririmbyi, nta kuntu mworoganiza ama match menshi kugira bazoze baronka ibibanza byo gukina? Asha, ivyo byose mugiye kubibona, ama rencontre menshi y'abaririmbyi n'aba DJ n'abajournaliste, nabo nyene bitegure, nabo turabakeneye. Turabakeneye nabo, tubakubite nabo nyene, tuyigishe ko bakwiye kwijukira umuziki w'u Burundi. Cyane cyane iyi match yarateguwe, hari haciye iminsi havuga ibintu byinshi, ariko impande zitatu ku baririmbyi, aba DJ n'abajournaliste, aba iyi match y'aba DJ, twitege abajournaliste rero. Vuba nabo nyene, nabo tugomba kubatwika bose, n'abarorerezi nabo nyene bakunda imiziki y'abanyamahanga turabakeneye, nabo tuzobatikure kugira ngo ubu tubereke ko abaririmbyi b'Abarundi twiteguye muri byose. Urakoze cyane kuri uno mwanya muduhaye. Merci beaucoup. DJ Fan, turakora mu kiki mwamaze gutsindwa? Nko vyama. Nta kuntu boguha ijezi nawe ukaja kugombora ivyo bitsindo? Mu mwanya ndinjira. Winjira sangahe? Mu minota 20 ya nyuma. Gukina ku nimero zingahe, DJ? Nza gusama. DJ Fanny gwaza kuja mu igoro no muzi. DJ Fanny, intumbero y'ino match nkawe nk'umu DJ umwe muri iyi industry y'umuziki w'u Burundi, ni iyihe ntumbero wobwira bano bantu bariko bakurikirana bino bintu? Iyo yari juste match amicale yo guhura. Murazi ko hamaze imisi havuga amajambo ngo twebwe aba DJ ntitwumvikana abaririmbyi. Yari juste kugira duhure, tubereke ko atagwanko dufitanye, yuko akazi tugakorana. Oya, mu migenzo y'Ikirundi abavukana, abantu baba basangiye ibintu, usanga bama bapfa utuntu n'utundi, ivyo nibisanzwe, ariko uno munsi urukino rurabaye rubahuza. Mbega iyo urukino ruheze tu ifire ya mbere ni he? Noneho ca tubivuge n'abandi baca badukurikira. Hariho abantu batazi aba sponsor, tuzo kwicara ku gatutu, nawe uco vyumva. Birumvikana cyane. Noneho babwira n'abafana kugira nabo baze kuvuga ati ba bantu baraduhe. Abafana bamaze imisi baraje muri entraînement, twe abafana ntibigeze baja muri entraînement. DJ Fanny, turagushimiye rero kuri aka kanya duhaye. Murakoze. Yego.